Mustamäe linnaosa valitsus sõlmis lepingu USS Security Eesti aktsiaseltsiga mehitatud valveteenuse osutamiseks, et tagada Vilde T69 asuva spordipargi turvalisus. Linnaosa vanema Lauri Laatsi sõnul on kevadel avatud spordipark osutunud üle ootuste populaarseks ning avaliku korra tagamiseks on mehitatud valve hädavajalik. Me just kevadel avasime meie Vilde spordipargi. Selle territooriumi ulatus on ju 3500 ruutmeetrit ja ta on hästi populaarseks osutunud ja mis on selle üle on ju loomulikult hea meel. Mis tekitab probleeme on mõningad sellised kodanikud, kellele meeldib siin õhtusel ajal nii-öelda alkoholi tarbida, mõnikord ka omavahel lapsed lähevad nii-öelda arveid klaarima, et mõned tulevad sellised vanemad ja siis nad ei lase nooremaid platsi kasutada. Et need loomulikult tuleb kõik ju nii-öelda korras hoida ja meie poolt peab olema siis turvalisus tagatud. Päevase ajal meil käivad 3 korda nädalas meie noorsoo töötajad, kes siis tegelevad esmaspäeviti, kolmapäeviti ja reedeti lastega, mängivad nendega, loomulikult kutsuvad korrale ja tagavad turvalisuse. Ja nüüd õhkustel aegadel me otsustasime siis tagada turvalisuse turvateenusega ja me palkasime USS turvafirma mehitatud valve, mis tähendab seda, et siin õhtusel ajal iga päev, tegelikult 7 päeva nädalas, ongi füüsiliselt üks turvamees kohal ja vaatab, et kõik oleks siin korras. Mustamäel valmib tänavu mitu uut mängu- ja spordiväljakut ning Lauri Laats kutsub elanike üles neid hea peremehelikult kasutama. Me just siin samas Vilde T69 kõrvale praegu ehitame 2 võrkpalliplatsi, korvpalliväljak on taastatud. Samasugused platsid võib veel lähiajal näha erinevates Mustamäe kohtades, et meil kuskil 5 platsi see aasta ehitame uuesti üles ja mis puudutab väike laste mänguväljakuid, siis meil on plaanis 4 uut laste mänguväljakut ehitada, et need peaks ka nagu sügiseks valmis saama.